Oke teman-teman, selamat pagi. Di pagi hari ini saya berada di belakang rumah saya di kebun. Lihat jagung ini karena cuacanya sangat ekstrim sekali, angin kencang. Biasanya kalau angin kencang begini banyak jagung-jagung yang tumbang. Tapi alhamdulillah ini belum ada ya. Masih aman ini. Angin kencang. Seperti ini angin di sini di Bulukumba, Bontutiro, Sulawesi Selatan. Oke, setelah ini saya sambil cabut rumput juga ini karena banyak sekali rumputnya ini teman-teman. Ini sudah saya cabut. Ini lagi di sana belum.